Nalu kondom Abdoulaye Sabali ne kondom Mbari Musu ne kondom Fatma Sadio Cissé Angleterre Madi Tunkara Mimbara Ibrahima Cissé Sene Sabali ne kondom Abaraka Baje Cissé Mori ne kondom Sadio Cissé Ahmed Diawara ngalu kondom Assalamu alaikum. ngalu kondom sundu e bayo ninke akaba kare Lazara Siso ne kondom Dami Touré Mandi Mori ne kondom Alimi Sene Madi Tunkara Fabadi wala mu Lazara Siso wallahi ninke Ndey jagi te ne kondom Alaji Sawo ngal kondom Dai masinga de ngal kondom wa alayka salam sori jay de Fabadi Basim Diallo nge kondom amene Sadio Cissé alma alay fananjo ila dimba de ngal kondom Lamine Damba dafe ngal kondom ko jine bi saw Lamine Waga nge kondom Fabadi Jallo al kala ngi nga kondom Mohamed Dramé ngal kondom Seydou Layon Lamine Gabu nge kondom fo Barcelona Cissé Dame Bamba ngal kondom la baraka bake Anzu Singade nge kondom Fabadi Anzu Sewo da bake Lazana Tunkara ngal kondom Fabadi
joni Mario la hinobe la mo labbe ngalu be teddu kala jayi ka fale ko alunin sene na nyawala to men kana kendelu fallon karanda ba to jam me kizani ne mani barakadane la foba Muhammad Abdullahi dimma Aminata dimma menna alala kuma kama sinu tolma anala dimba nala saybe kendo ani mo kende to mal nerbula taw sila kendo no ma fo janni nyola juli mal badima Basiru Cissé bi fanambe mari masadalla tedula meyem futandi bi lumma bi kende lumma kacha men ko ko fata finnati tala wandina fata finnati tala arabula fata finnati tala tubabula bari fata finnabi tala fata fingol la miro la ani la jerinya bi fanam futata wakacha dole ko cha kum men wala mun ko molu kili ngo karam kamma nyen kamma al sibo dunya kalam fata finna wakamala bi abe kuma ala bak ngam ko memfo jumala ma sindi bati jumala ko safero sindi ala alifal mu jumaleti abo dam din toleti pour nyin kamala ko e kana tara ko ko ne ma kalamolo wayati nandi bi binala ka kacha longoti fode Suleiman Kandela tariko la bi nangeda ngo safe sum kamasire masindi bati men yalon ko bi tentobe alay mfana na Gambia na nkarambu musodo dindi mo beta ga be karam kan mo be dunka wato bel akarambu memme Mali mo ma damlon la jine bole nyama fo den ko ji dara wala buki Côte d'Ivoire o mu jomalet fo de Suleiman Kante abota jumalle bal bimbe diamu la wala nen samdili Mario dunya nyin gamala ko fata finna be salon ko jumala Suleiman Kante longoti ala alfa mu jumalleti nyin kamala mandim ko salo bimbe Kante kundal bari janim be futala je fonga Kante ul konto momo ndi yalon ko konto mu Kante leti ngalu konto mbaki na koto ma do bija kataram fe wato bela la Kante fo Milan Roma nga konto jamana belaina kamye gelina luwagine ka kareba Kante kondom fo jama ka fadu Kante kondom fo Saragossa na Aissa Kante kondom fo Norway Kante wollo mo nyirite bimbe Kante kundal wayati nandi be Kante kundal be kondom sa jumalo fo de Suleiman abe mbal mu jomaleti kacha mu wala muti folo fo de Suleiman abe mbalu yew safero tana menna aboda sate o mento e kajere kumandi tenen kunna anata si waslu sate o do e kadamen kumandi nyakolo o ke ba to do ka fole ko Musa Kante wo Musa Kante ay di musoto e kam men kumandi Maliki Kante bari Musa Kante nyimu ke balati me yalon ko dim ko kolata ma bak kadwani ni fanna bela ala nata haraje din kilinela wa din kilum awole tola kay Musa akondon Kante wo Musa fanan nata ke baya bak amandin so
ala hekatu do mandi o Musa Kante fana o fana keba yata amandi so anata di muso da atula Maliki Kante wo Maliki o Maliki fana nata men fa keba yata o fana mandi soto ala nata o fana borim ta kaduwa nyine onke o fana ala nata amma koy dinke kilineto wo dinke wo ayoto la kay Mori Kante o Mori Kante fana kebata fati yo koyta amandin soto feren akamunda koyta lu ka kuma sey fa ma nyolla kana wol be ka dinkili na soto wo dinkili mulu e ka ke kewle o Mori fana kebayata amandin soto anada dinkili men toto ayoto la kay ko Amara Kante wo Amara Kante wala mu Fode Sulemani fango famati yo Amara Kante nying adele Fode Sulemani Kante wu mengina fama follow di igafo mego Musa Kante atadale fo sanyi tannan amandin so yo bari sanyi tannan o kolale anada dim so bari o fana keda lonna baleti men karanta arabu londo la bawo ni fannali be keda majlisi alifa leti meli yalon koy arabu le karan talibeti yol lo muyti e ka talibolu karan yaje yo obiye wala nata joma soto wala nata Maliki soto o Maliki fana e arabu kan le karan fo akeda lonko titije o fana sajiri ka jamal soto amandin soto o fana nata dinke kilimu men soto ayole tola ko Mori Kante o Mori Kante fana nata dinke kilimu men soto ayole tola ko Hamidou Kante wa Hamidou Kante fana wala di soto juna bara fana danta wo dinke kilimu toronel bara de di soto juna le adanta wo dinke kilimu le atola ko karamo Amara Kante o karamo Amara Kante wala Fode Sulemani fama wala Fode Sulemani wulu sanji wuli kilin keme say talulu anil lulu wasulum sado do ka damen kumandi nyaako afama banta wo samale menketa Amara Kante ti afama banta wo samale odumo ibe sirin Kante numo dole feje nyaako anadi manye kabira banta odumo Amara Kante dindimma ina data ka karafa o Kante numo nyinem say fala kitabul belari bawo fa keba ya tala mandi musoto juna wota dindi men so date fam ma karandino wadara wato si ring afata yadi wo Kante numo lela abobulu numu ya abobulu fo Samori Touré la kelo futata waslu sa dodo ka kumandi men kumandi nyakola ay wasulum alifal be kumandi ko mo mon ni atrabe sa do kono jam be si fero kata kadinge kilimboni ya diala ay samba e ki kankan kata alquran karawna ji kada talibe yala ni kamala ko ni karanta isina yena jamano karandi kamolu doni wodumo Kante numo nyi mo kilim membate bulu wala mu Amara Kante Fode Sulemani fama bawo fama mu lon naleti ala kitabul be lari mo masoro membe karana ako bawo adinkew be mbulu jam ko dum fama mu lon naleti mbatu ngodi Samori la yoki karanda wodumo le nata Amara Kante nyika
kadi Samori Touré aladi Samori Touré la kola Samori Touré yaki kankan sado re kadame kuma ni kankan na ay sambaji ya tar sirifu ba do bije wulon na balade kadi wala ya di wala biri ya di sirifu ba nyinna kankan sirifo nyinna akaranda wo buluje fo wati jam ay wati jam kara woro anata boto asita karandula komi mol dalta ka kenyame ni karanta janna meta londo kuo beda yeboto ita karamu binin bulado to yeboto ita karamu nyinin bulado to yeboto ita karamu nyinin bulado akaranda melbulu karamol melbulu karamo amara fama karanda karamol melbulu karamo muan anin kili ay wala bula menko memu fode Suleiman famati ay wala bula karamo muan anin kili ay wala bula wolle ko ala karamu labon ke da malile to tumbukutu bawo be ba kalama duniya kono bi tumbukutu be karamu folol le kono mele dino sabatindi afrika kono ani mele dino sabatindi fata finnani dingira be anada karamu labang tumbukutu ala tumbukutu karam kola anada muru nan kana waslu anada kamara kebaje no kande kebaje taraje mi ala ko dum molo moti wala tara fama ala doya kamala ay fenjama karafa wo numu kebaje ma mengeta kande kebaje ko nin karamo amara menta asala fengulu diala abol kono beyamulu abol kono sanolu abol kono jongolu abol kono nafulo biringa muruta nan ayatara kebaje mamfa ise woda ala nala ka keba tendu ka jayi fayata tumo men na kadi Samori Touré la kata londo nyini keba nyin nata ala bakasol benyika ala keta fengulu ayenyi ka kedi ala mel do mota bulu ata ndala ko je nyin donglu de wala do mota bulle kadum fengo maro mandiya sanji joli be maralim bulu bare nyin le to dadi ala bakasol be muru ndak birayo ke alhamdulillah fo Suleiman fama mengeta amara kante anata fero kata kanyin bakasol beta kamuru akaram modu kan kata barika bulawke asida karamo koto afuta tema kebe konton ila karamo yala aninga nafulo bondi kadila ko ate jono la bari ye londo menke akunkona fara nada ke barika nyini ayoke birafuta sumango sirifu bama wo fanan duwata hay ba wala ma karamo floti ka duwaye ko alamay la londo sabatida yeke mo baraka mati andu yemmo soto me yalon ko be bolete bala way duniya be da men si londo yirinde janjandi duniya kono ala londo si wara katambite la londo yaje biriwo keta amurutana talibo siyata kabren talibo siyata bulu karandirobe keri anata wuli sata wonyintu ka damen kumandi wasulunna bar jannaba wuli la je atara Samori Touré bira karanta jita abe Samori Touré la duwa morol le kon Samori Touré ne yafole bir kadu bira ni mu nyinje akoy nyin dinnimu akoy ko nyimbe kala lonna bati andu nyimbe kala defa mala moroti me yalon ka be kadu wal kala wayati nandi kele jama bije Samori ka bulanda noma kake duwa jabu kake duwa moroti amara kante anata kibaro di ko Samori Touré be jam fa sotola abadi mun la karawla fo français bulobe lalaka tubabo ayo kibaro di janni wo ko be kala way sandi sabasi bawo aya londo soto aya alabato soto
aya woli ya soto ala ka kibar kula me ya lon ko sanji saba wato mansi folo wala mu karamo amarat atele folo yo kibaro di ko samori ba mutala bari e ba mutala jam fale kono abali be jam fasidda kamay ba mutala ayo kibaro di wo sanji sabo ko lale inata samori ture muta biri yoke samori muta sai karamo amara famanata sawu kata sikasu birada da sikasu adana dingira men do ka jele kumande kaso ala fida o dingira la bake ate fama ya ngani yako ala fida sade o sinila o dingira la to kasije anala dimbaya ate fama yole nat pour kasije anala dimbaya bari anada sirila abelarin siboto kadu muno ma lafta silaje ako je monu lafta lonnala ila lafta karannala andi karanna kuda andi koron karannala bunya ye koron wala dina na lafta kasi siga su banko kam dingira ko kadame kumande kaso yo birayo miro soto abosi yole kanje anada sibo suda kilinna ay sibo nyim to dason kay ko ni sida jande ila dimbal be kala nafuluti bati ibe fen soto la ibe wirkinte ya be soto bari wirkinte ya nyimbe kala kafiri ya silode ate kala muslime ya fannati ade iba soto la kafiri ya silode ibe balan nale bari ibe fen soto la le fanna yo onada kibare ko bari ni fero kala yeta dinkira dame yalon ko e kaje kumandi kankanna yeta je ibe sate o sindila je sate o nyin kolon dembi je alifa folo lebe no sirje bari aburu kata bari kolon koto bi je ko kolon ni o wuri yesije yo kolon wuri wo kolon jiyo e min ila sate o kolon jiyo e tara sabadiri sate o molike mi ala momo ni na karanda o sate o abe londo soto la abe kala dunya na fa mat andu yidi wuli besi baraka ibesi kala lobnalti odumo anada pikalo pembeng mengida karamo amarat kabo kanka kabo dingrave kadame kumandi sigasula kaso kabo anada munto anada si kankam bate sigasu birafuta da kankam bate akaramo folo boleto e kamem kumandi sirifu ba bate sirifu ba abe siri wo feje ko karan ko makoy talibol karandola anin kanyanyini unke dinkira la dame yalon ko ila fawole siboto a woleje yo bilabe siri wo feje anata bunya basoto anata horomo soto ay talibol siyata fana anu talibol dum hanin jumalo mu jomati ade buga mola kumo moy namanka karamo talit sa ibe karamo bulu e karamo fana ba karamo bulu dajel wo kamalalum anata kangan ko kumandi ka foye ko lafda alien so dinkirala lafta sila dame ina da faye ko si dinkira nyini ite fo lafda dame na dro nyin kamala ngaje dila yeta sije wala mu karamo amarati anisa mbatere fo de Suleiman Fama kanti abije ayela ko tenga sibot wasibo kili munyindo e dingira nyin tandala ko anyanda kasidambi ala wuli siboto ate fama ayaita lo yayi fada no dingiraje ay kolomo te jeje me alon ko yafu aje sibo ko nyamen ko mo folo la sibila be kala jeti kolon ko do be tarraje o dingira nyin to sije ana da wodin kirale bira jeje ay kebal kumanda ko ni dinkira kali lafta kasi wala be ka bismillah ni la talibole sawunje ana da talibol kumandi ay wulo dinkira tandira ko aretaje kaje fita sep nyen kamala esi bungululo kasawunje taliboli yo taleke kada fita sepola je
ila futo wulo kono je sumal na da fole ko jamu dingira di me yalon ko jinno le siyata jam ni momondi e yiro sepu jam ibe fala wolon biri somanda talibolu ma hali kamrusu ko do bari ma hali ka seburo fananki ibe lorinde bawe silanta karamo amarana ta wuli ako mbadu ngata talibolu no kanjibe nyin kamala foybe sate kudo sepu kam ka jibe ana o fudo le kije atara talibolu be lori imantara do kudo ay nyini kay ko e ko jande jinno le bija nimele sepuro ka jay be falan ay tera mutela ay reju kile sepu ayo boyndi ay fulanya sepu ayo boyndi sabanya kuma ngala dro talibolu be janyanta wulo ko ka yiro sepu ka seburo damuda kolonis je ka dingira be sep foya damuda ka bungulilo ila bungulilo kolom wuri ibo kolom wuri la sammenna wala mu sanji wuli gilin keme konon doti muam anim fula biray kolom ni wuri denani folo men wulu da wasate wonto wala mu karamo Fode Suleiman Kante e sado woni famato lay ko joye kolondi nindel la mandin ka gambia mandin kolom nsafo kolondi bari del yato lay ko kolondi sai ay sado woni to la kolon fumale ayo kolon wuri o bang lummenna wala kana da sanyi wuli gilin keme kononto mois anim fula 1922 denani folo men wulu da sate woni to ka kolon ni jiota ka kuwala ka mingala wonata ke Fode Suleiman Kanteleti lonkoti bi mbe menna ko kacha kuno de afama wala mu amara Kante wodo wasamale karamo Fode Suleiman Kante wuluda sa injo mallemu karamo amara la musolti Fode Suleiman fama ay musu jolle ni ay musu say soto bari wo musu sayolu be manyo soto akunde dol bije wol sisa ay do nyini dol bije anon la fudo simba bari ay musu sayo men nyini wala mu nyiliti anata dinjoli soto dimmuan anin kili dimmuan anin say ayole soto karambo amara fam dimmuan anin say dimusu woro wula dinge muan anin kili ayole soto o musu sayo nyinna ala musu folo ikafo ko Maimuna Tarawale o Maimuna Tarawale waydi lulu sotay Amadou Sidiki Lansine Alifa ani Sofiane wayol so ala musu fulanyam wala mtirange sangareti waydi fula sotay Suleimana Bumba ani Ali wayol so ala musu sabanyam wala wasa jakiteti waydin nani so mamadi wulen mama Segu anen Kalim wol so musululu nyam wala mjene kabati waydi woro wala sotaye Ibrahima Mamadou Duti Maliki Lansine Fanta Mahawa anen Sarifu anin Fatumata mawa Sarifa anin Fatumata onata woni sotay wala mu musu wora wala jamata wala fanam siyo jampada ala muso be kadu ade sanji kemi sanji talulu ayo balu koloni sade ko fo ya to lay ka fay ko jene koloni jene yaade jene koloni way sanji kemi sanji talulu balu ala muso be wala kana musu simati ala musu woro njam wala mu kitabe kabati way dinkilin soto ko Mori Kante ala musu woro wala njam wala mu Salifadi Makabati way dinkilin soto ala ko Kabine Kante ala musu say njam wala mu Salimatu Jagitati way dinkilin soto ala ko Bintu Kante
sa en jumala mu Fode Suleymani Bamati wala mu na jaka ketati Fode Suleymani wala mu jaka ketati wala ya wu wo fama anin karammo amara kante demu kafunyo malle meli yalon nun ko ibe nun samori toure bulu duwa moria o keba nyin nata fa wala fa kola ibije karammo amara kante nata la sibo awodi muso nyinje mengeta jaga kedati kamanyo femulu jala anara dinni mu jabala me yalon ko dinni kawa kuba awoje sibo nyim kon bidayoje awulita amang ay arikam fula sali kaje ko ay ala dani ala ya jeri ni sibo menna fo ala taala saka sibo kayra mati akana kay sibo jaw ayo sibo nyonke fo tili woro wula yato wala lolu aka sibo wala mu Fode Suleymani Bamati tili woro wula aka sibo nyinna say lundo anata wuli kata balandu bawo ala ateri mani wala dim muso mu jaga ketati birin ke bani fata ay di musu kilmu nyine soto bira fata anada fudu ala muso nada fudu balandu ay dimu dolu soto wolto anada fudu jallo ko nanko leje ay dimu dolu soto wol ko don keta jalloti bara jaga keta dammal musoti mi alon ka ko don keta Fode Suleymani fama anata wuli kata balandu kata jaga keta nyini koma ay sibo to nyame balam ku man na soto ji ya muso nyini ka ya dia bire muso ni ala dinke folo wala mori kanteti wo mori kante karamo amira ka menye sibo kono dingu menye sibo kono wala bari tamansero lu mele ayeje sibo kono dingu bala amoje mori kante nyimbala ibije Fode Suleymani anada Fode Suleymani debota wala mkonoti nemu ngo safe sum sindi bati wa wuluta wala mala dem fulan jamti a wuluta abije fa ment asida karanta do karam adara fa mani mengeta amara kandeti lonna ba me alon ko bira sida kankam ay lonna lu meli taraji kiliya dun dalonna kunda bawo ala karandi do tariyat andu wo jamano la fana nin karandi we alqur'ano ban ibama mu fanka mari ba fo fuare lo mati ban fo fentan no mati ban ila haji de wodo la hajo men wala mo ne kara way alqur'ano ban ibe nin sole kanen ila mo be nin sole dila ne kidabo ban ibe nin sole dila amanata wara amara kante nata ate man so wala sai wo ko nante adunta ani moro bolu tem obiye ala karandi do fana nata tariya ikasanji jamaa ke mobulu imam qur'ano fango ba bar ni fude karam amara madron wadi kan dandan dron wakatara karandi qur'ano la foya bang foya bak atafsiro dam taka wala ka fasa yo akamunda wo koye lo naja madini sa ila ftala londo ko to bol ibije lonna do bije ay kayda ko yo sambana ay kalata ay muru ka comme nimba amisali la nsakete comme nyimbe tenti nyami malom fali kaje bake yo tenti ye nyine safi ye nyine ke kaydo bala kadi talibo la ko yadi karamo amana kanyin sakulu baki je kadi priya sambaye biri yole sambaye anyaya je afana kaydo ta ayake de wala mu ne sakulu nyingibe ay kalaye
sakulo ni kuntu murmuru ni ka fara temate wo ko yala talibolu jakal ya nyini nga nyin koto mu muneti akoy ko lonnalu mel bijam ibe koto bo kan itolu misalo iko itolu mu baleti fankaso lo mu iteluti wala mu nyi murumuruti o itolu mu fankaso le londo fankaso lo mu itedi o do akamunda mfulante iteluti akoy ngani silo men bondi je wala mu nyinti ko ndemu kulumleti fankaso warata nyawonya nkate wala koto mu wati ibije ko tenke ka ko to boko tenke lo nale nyinin karo kinaka nyinin kare fula ya nyinin ka ko ni ibe sonna ko lo nalo mwati wulo la bali kuya e kalo nyaadile ko wulo bali kuya wulo kewo e kalo nyaadile ka bali kuya ye karamo amana nyinin ka wala fode Suleiman Fama fula nyam e kalo nyaadile ko mene mo bali kuya mene o menga tamaduma e kalo nyaadile ko ni mene kari saade bali kuya ya nyinin ka wala biri nyinin ka ro futa dayma ay jabiroke akoy go wulo la bali kuya namam bali kuya wulo kewo aka jonko do la yesumna komi wulu musol ka jonko do nyame ke sumna bari nasi da bali kuya la do aka sinkili ni wala wulindi ay sumna sa ka tambi jonko do la man to awdu wulo fo wala fudale to awdu wulu ke kanam han sa e gaji la bali kuya da ka jonko na ke sumna wala mambaraka de men ya wulo dem wolu ni bali kuya do ke sinkili wala wulindi yesumna bari ga binni ya wato minne man bali kuya karamo amara ko fode Suleiman Fama ko ka jonko to yesumna ko mi wudu kewle ka kenya e kay mene wudu ako mene wala bali kuya e ko lo menna ala bali kuya bali ay ko lo menna na ye nyum mali kesola wala ye nyo kesola aka kurundu ana karata ana kilinam ni jama matara dendi ngala fa kilinam doro mani keso wala nyo keso aba kurundu la naita banna ku yada dro na abali ku yada dro ikaja ya nyika mene wa kilin dro asimani keso nyika ikaja na gada tamaka ba sambal a dundi din koko akaeka mene wala bali ku yalo wala nyam woto lonal yama fanna la ibuka soso da so tambala o lonna ba karamo amara wole fode Suleiman Kante wulu biri fode Suleiman menta ay karamo damuta afama famale bu ay karamo damuta fo aka meda karamo la fama bulaye membe karam ay karanga fama le bu ana ko fo kata si sangma sanji wuli kilin keme kono do tannani anin saba e kam men kuma ni 1943 wo samala fama band 1943 astaghfirullah afama banda 1941 sanji wuli kilin keme kono do tannani anin kilin abe karamala wo bulu fa fama banda sanji wuli kilin keme kono do tannani anin kilin 1941 afama la bankola kandena da kondine ka karam akotolu bulu anata ke talibe kuntioti fo sanji fula aba akotolu bulu iba karandika alo sanji fulo kola anata adamuda kuruka finti kata banko e bantal wakena samu menna wala sanji wuli kilin keme kono do tanna anin saba 1943 anata bo sate oto atata mundo kata benko jidala wala ko dibar 1943 birada atata business ole kamaji wala julaya atata wala bawo bira karanda e dolo awulida kata fefero wala non do molu lata dinel nun do molu lata dinela ko imanya na karanda imam barati kata siri doro barati ten nun do molu lata wala
wala nanda beke na senela baleti a beke da yiri fila baluti yirolu siata ila yiri firi mun siata e dudolu fi e lemnolu fi e yiro sifa befi mi wosazo ka balule faifa hani lemnu ane mafi afai sadakatu zaria molto dilela iba afila alfon kam men fo kila ko sadakatu zaria folo do mo la balu ke tanyire be lafda e balu e faye be lafda e balu e halalo la wala na ila duwale ka jabi duwawo duwa ni yake duwa bi jabi la bari bi ndol dago no be fare haramo ani haramo ndako no wala na duwa bu ka jabi na fo ali da ha duwa la duwa te jabi la ali nga do ko le ke duwa ko wala duwa ka la do ko le ka moro kunda dol soto jam ni so mem fanga yalo ngo ya bula ima city ibuka keke umi ko munam ne min so bula atata yayola atata bula wanni ba kena ko walli kungo ko ayo mari la nyolo domo wala ala mano le tinya domo wala ala tiyo le tinya domo woti o min ayadu ma wani wo nyolu wole ka keke woti wo keke o nite o mi o mu haramu le doli e bangola ibuka so ninsi keke o fanga min fo ye nizo men city ika domoro ka koto ti akalori ka ga koto yo biti yori keke odila bar nizo ni sika kanda wulo kono ibuka imali wala sila ta harambola bar bi allo nakunda be da fari harambo be da fari harambola tu duwate jabila alsi allahumma tabirin suba fo sarifana amina la kana bada amino ala amina allah haji kilingi je men sija kadu melbe duwa kali ida kono be fari harambola anin kaja firodin tumaro for the Suleiman tata business on atata business on ayni londo beso tata business on atata mundo wala mko dibati dingira do ikadame kumandi buakel abe sabati woto buake bila sabati ta woto sanji wuli kilin keme konondo tanna ninna ni taraba kaloko taraba wala majiti maninga kam maji wala tarabati ne amo taraba doro wala mu majiti maninga kam sanji wuli kilin keme konondo tanna anin nan samala anatana fobe yala la buko doje kafa doje fobe yala wala mu journaliste di maninga kam ne moy fobe yala wala mu journalisme meliga journaliste ya karam maninga kam wala fobe yati anato buko je wala mu kafa ni jawo abo jibe gam buruka karam bawo karam na fem fenje safari do akala file kalo mune bokko nin kamala si londo soto ani asukuni mune be safari kafa ni ko adara jumale o safari libanese ole ya safari o be safari mune la arabu kam ya safari arabu kam o be biamu kam fanna menna wala mu mofiulla safari sun soto baliya ko fata fiulla mu moluti meli yalon ko safari bulute ni eje safari ta mara kana nyini nga tubabu kama e bole safeka ni aja safari ta buluba kana nyini nga arabu kama bole safeka fo idata na bula fayinga la safari to menta da safari sun keme anin tamu alphabet e ka bole safari sun maninga kan keme anin tamu libanizo na da fay ko wala fana fisi ata fata fin to maluti meli yalon ko safari tebul o fayingel mu manin ko leti meli folo bodanu mandi kata Liberia bide be siri Liberia le telefono safero soto ila safero sum alfabeto atata le kemenin talulu bari hani sai safero ni man kamali no bawo aman kama siri soto yaje yo wonada kuma wala la ko wala fana fisi ata fata fin toluti meli yalon ko safero sun tebu ngofo jam anata kuma jamafo fata fimul abol kono ay fata fimul misali kunu saban kacho pura sorofe ay fata fimul misali ni len ko fata fimul mu kacho let ni ko nanga meeting nge dro wele ye janyam safer tije ye même poy bu ka safi wala mi naka janjam nyoti wala nyam ago bismillah fo de Suleiman yo karam ago fata fimul mu moleti mel yalon ko ila miro abuga jam fay nun kaloti e nun kalobe sudiyali nyame anila miro ka kanya wala nyam bawo e buga mira jang soto no
ayo fo kande yo fanan karam ko ay pastor doje me alongo Cristiano la pastor o baka daga pruga fata fin kamulu safi bara babu la woye ko ay daha hana moke jongola kam buka safeno wala mu jongola kam o buka safeno kadum fata fin mu jongo ronne fode Suleiman yolle karam kay to bala ay nyim fogo nyim kudu fulo fata fin fisata kilineti fulo be fisata fata fin ret bawo fata fin si bungulo wala si sate wolo ada silolu nyanyininna ate mira la dimba kula ate mira la fen kula ala baluwo be kafu nyoma joni nyoka amang fenyini men sa tatankani wala dimba na ebe jani fere abulu ken sama lo ngara wala kerin gambia ngara wala kerin gambia alla sere kunna marse kono dimba jolle fuarian no solution bawo miro bukata kana kamba ku mula menka fo wala muto nyati to nya ni moya yalo nyinto moy to nya fo yaye makoy nyin kama isi biso soto yebo inoto to nya fo bori nyam sere kunna maketo do jolle fuare tata fuare atati dimba jolle bulu fem be jani ka be ban fere fay ka do ni somen dan birga marse to be nyani basse marse to be nyadi ni marse bal be konti dimba jolle fuare yani bawo nyaani nintije alla marse ko dal dibe no space ka be tunu nyola do kutije wala muto nyaata dimbaji be na dunda fata fumula sate ko ay sama sene kadi nani kadi lulu ay membe ka funyuma dimbaka be jani sinya kili ala fedo fado la be janja miro le menyante tankandila ko ngani ke jandi dimbaka naso nyinga mala isi mira no ko sate o si dimba so no isi mira no ko dimba si bono jani isi mira no fem be ako fata fumula miro taw to fa ba miro su biara ko anun kalo fama be nyan la hatiwa ayo kuma sifa jamal le sabe mote membe fo no la fode Suleiman yo le karam ani yoku yata baki kante Allah ku jana la kumole ka fali moy ju sosoto moy ju sosoto lalo ke ba ko dinkeri ju sun tamba e babono e wulu dinke o ju sudal ababono ako bari hani di musolo muyti nin ju sudela doy itele babono de la wulu lalo ke ba yo le sai kande na da business wala sai mune keno sai si mune keno kana kam faade kande man kam faade ako sai ni magato bayram mu muneti nse mune keno ba on dele ngakara modo bi je wote jawtide ala tonya le ka kuneya ban yala tonya mu da do e ga sababu so to no jeli libani so ni mu wolet nsa ko a baraka yalo bi ni biyo mata fola mbi la mata fola wogeda sanji wuli kilin kemenani tannande taraba karoko wogeda wolet obije do fode Suleiman yo karam ani yo kuyata baki anata sawum munto anata sawum ben servir sa be do ka damen commandi ben servir wodin kira nyine to woketa e tulafin ne kono sanyi wuli kilin keme kono do tannani anillu aya damuda buruka ngo safero bondi ka safero bondi nyin kamala fata fi musi men safero isela ka mo safero tulafin karo kono te tulafin golom september man ni gol ka fo september le tulafin sanyi wuli kilin keme kono do tannani anillu aya damuda bara damuda munela wolom arab safero bawo alifal saferi nya bebulu igela nyi su golu safe nyame ika arabu alphabet leta ka tombolu kabal tombolu esia nyin kamala na kuma kam me yalon ko arabu safero buka safeno is ase safeno na kamul comme misali fe ngata nyin ngani ate arabu safero ko ate arabu safero ko yaje nyimma anu de la mol to dole bi ka fo nyimma wo nyimma nyi amandar arabu safero ko ndela maninga to dol bije ka vole tombon wo tonni anin bonni ate arabu safiro ko
ndela mani ka to dol bi je ka bole te sute o teni amandar arab safero ko woto saferi nya dole bije me yalo ngoy ka keno ka arab alphabet nati yenyiri lafaje tombolu lafaje tombi bal lafaje nyin kamala ati tekuman ati tokman ati ngakuman ati sokman sonko comme ninga fo sonko yaje wo som anin konni wolute arab kanko arab alphabet ko sa alfali yo create nu wadi tambita e ka sunko safia afana safero damuta wala pour nyin kamala ko ati safe sun sulonni no afay wogeda tala bakaro tara wogeda tula fin karo kono wala septembre di sanji wuli kili keme kono do tamna na ni lu ay sanji fula ke wala ay kitabu jama safi bari amantano kadu munam nalafda mandinga dictionary safela kuma kama dol bije abu kesodo no arab alphabet o ninko wala arab safero ninko anata mira fanan ko arabo la tombo siya wokola nintel fanan na dam fansun tombo la faje akamunta tombo be siya la baba bake oda safero be kole ala bake daje komi arabo la ta arabo le ta soto ta sifa fula bebu ta do bije eka tombi fula renat e ko ta wota sifa kilunyi ibe tombi fulo nyim bola ye tombi kilumuta yake duma e ko ba ye kafu wosoto me yalo ngo ibe tombi fula lola kay ko khaf ye faawu soto ibe tombo lola duma e ko fa e za soto ibe ha ungila ye tombo lola ko ko za ye dali yo soto wolom deli ya soto tombo lola kay ko za yaje oto tombolu wolle siyada alfa arabu alfabeto ko o kola ni na ta mandinga fon mandingol fanana tombolu la fa kan abe siyala bake awo jodo abota Côte d'Ivoire atata Ghana Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Seydou Touré Afrique jamana belarina kamye gelina luwakine ibe warande wela atata Ghana dingira be gadame ko mandi kumas ofebu wani ayatara tubabolu men be woto ila dino kamara pour ni kamara Ghana no sila dino faham christian ya dino ye ila tubab alphabet ta ya damu dai ka Ghana no la kamalu safi bari ma safi ni kamara ko ye foro ya ila kamalu la dehani ya safi ni kama ko lafta folere ko Jesus is coming and they want us to believe that Jesus will come one day. Who is our Father? Who is our Lord? Jesus Christ. So this is what they want to teach the Ghanaians. Ila vata Ghanaian ol karant la wala ila interest o ka dino dinna. Bawo ne dino di fata ko do abanta dasi. Ika jahannama fele jandro ate kugela abe jahannama le nyaani na fola akira ate nyaato ta kuta akuna potek abe jahannama le nyaani arabu karando bang tubabu karando imagine de mel ngara be la gira nyaani ni mu de mele dino dinna ito yaji e gandeles ndel be sirim no e gandeles saudiya le ma ko nyundo su goyela bulo ko saudiya ya sodo nyaari le foy gatale ma ko no solution tubabu le ma ko na nyundo china le ma ko na nyundo allahu akbar kande muruda abe ay arangale kam karawot gan ay angale kam karawoto fo sanni fula wucce abe angale kam karawo doronde la nyin kamala ko asi alphabet do nyin fahamu angal latin alphabet ni pour asi mandinga kam safi o fanan sa business o wala nital follow moy du sosoto moy du sosoto tuwaw du jam mo ngala tuwaw du jam diwbe juru marabulu bari niwbe juru marabulu Gambia fa diwbe juru marabulu ako mtel be tuwaw ya lon se mi dundel be tuwaw du len del ngo karam ko del do fengeno la diwbe juru marabulu karam mu be Gambia diwbe juru marabulu karam mu be Gambia e ko hani say ya be dundi arabu karam ya be dundi tuwaw karam aussi mambodi kilindoro o fanandu ni ngimbe wala yo
o fode Suleiman mbole fo kambi fode Suleiman kandi bimbe kande kundale bidenga yo Latin alphabet fanan karam Ghana faya no sanji fula wuce ko ayada muta ko ka safero ke o fanan ayo da muta nene ba karole kono sanji wuli killing keme kono to tannan ani lulu 1947 wala mu nene ba ti November manin gol ka fole nene ba ayo da muta wala ay safero ke o fanan na fu sanji fula ay kitabu jamaa safi sai woni arabu ta ka bunyuma sanji nani akamuta sanji nani limanizo ko memba bole keleka ana adabu na fulu nyini koto adabu ala banko la koto adabu sino koto ala baru abole keleka wala dinandi adin nimma fode Suleiman adin nimma nen talibolu afama amara kante na talibolu kunin ko da sino la fode Suleiman ka dalla la sino la do suba ibu kada kunin de afama ka fola la tuddi talibolu ka nyine foko ha karamo amara kante le kunin akadimu fama fili jabu kaso woy am ko kunin nyin suba akante le kunin akadimu tuddi a kanule kumo bebe fola komi Yusuf na fa afadi mu tem Yakuba ni wadara Yakuba e fenne je Yusuf bala ama itali mammello itali yamira kanu kense mo talibol fana itali ka karamo amara ko makuma wala ko o buga fode Suleiman kuni yeta karam aketel le kuni suba o ko mole fo fonda fa futa da karamo amaram agoy ngamo elal kam nemfu aliko ngadel le kuni buga fode Suleiman kuni akoy al nyin tuje ni mbala sino damalel akoy ni mbala sino damalel ni ñim kuninta ni la rango ku yalla Allahu akbar ke wala ga mol sude ale fale ga sude roki akoy ni mbala sino damale la de ni ñim kuninta sawo sang ñinde la rango jela ñaan ala bula ala dindi ya beke sino wala na take a wala je wala dinandi adinge folo fo de Suleiman fo dinge folo biringa karamo Suleiman ngo safero bonni adinge folo kada lara bala baso kam so de Suleiman nasi manda kalani abe safero la do wadi news sino fo de Suleiman du safero la ay wuli sudo pour kata jongo la jela tewla asi fo de Suleiman tara siri nana da la asi sino fo de Suleiman we siri suba na wul ta ka tara siri aga go ba fo de buga sino ba fo de Suleiman ka nde sino da fo da yolo ka bonda yalo na ka sino juma la fay ala dindi ya sino aka wole fay ko nde ga dindi ya ke sino la fo da yolo ka bonda ka nde sino da ndo fonde kuninta nde ga na sino gelem kuninta kala mo amara ndem fo taliboli fo de Suleiman bo le fo kambi ka de sino da le fa kuninta fa ga yolo bo ani la ram ku ya ayole safero ke Latin alphabet la amanya soda kola atata fa futa da purka dictionary safi maninga dictionary pour ka safi dro je fanan chant afuta da men pour ka safi wala mi ni musu julete ini musu julete ani ini muso julete saya ma safi no Latin alphabet ini muso julete ani ini musu julete yaje je ni kuma fulo be muliyata bari mankiliya amandara diamu kan kuma kilimka bari na safe Latin alphabet la ka kuma kilim do na sabe sifa nya kilim aka wala so ini muso julete ini musu julete yaje amanya so ko wonin afuna dingira ani safero melio mulu maniga kamata kamulia atari kuma kawle fota nyoko muso kurun kosila ani muso kurun kosila maniga kaw muliata translation of mankilia wala ifata mfansit keta muso ani keta muso ani keta muso amanya soro lulula ay Latin alphabet fana landi ako fanante abole la fo kongo dibitil tanim fula sanji wuli kilin keme kono do tannani anin kono kongo dibi manin gol ka afo
wamu mandinga kawle wala mu wo samale mu April karo ni kon April wala mu April ne April moy mandingol ka fole konko di adri tandim fula sanyi wuli kilin keme konondo mu tannan anin konondo wo samale ay ngo safero damu kan go create pour ka safero kan ay safero nyinke wo samale fan wo samale ko safero timmata fana ay safero ke ka kitabu jama safi wo begera mundo benko ji dala wala mu Côte d'Ivoire anata bo ganale amuruta Côte d'Ivoire ayada muda kamolu karandi nkola akole ata baki bawo doli yaje mo kalamuta baloleti doli yake jele fongoleti fata fi mulu fongol fata fi mulu yake jele fongoleti yake haji ntamoleti ko haji tejin ko haji tejin bawo fata fi mulu mu moti nem balanta nyaato ta kayda ba kante ya ko jam ako fata fi mulu ni hani alkiyama ba fula dum arjana ba fula hani na mo ko yita kan jahannama bulala wol no mani yita jahannam fata fi malla la kula mo ko yote dandi ko e ko te dami fata fi malla wayati nanni doli fongol ka fay arabu karamo ndol de safero karana alama men jinnina bawa detali fe ko na qur'ano be saferi ni men na bismillahir rahmanir rahim ala le ya jinnina safero ni ade mo jama kun kono wala nyam adar saferi kilinde keri ala men jinn ade mo adama de mo na dare fongol bari hani mor ay mor bundon kon e dine fo ko safero karanna alama men jillina bari kande man niyo man kuya amam fas melen sonda ayol karanna o fade Suleiman bi mole la ko ben ko ni dala je nadle mo fenketi atondi ko di vareti aya damu ka karandi roke ay mo so dolu karandi melta da fo mo keme men si ata woti ke karandi ko la pour nyin kamba ya faham kare kilin ko abo le nyama je ay molu karandi nko la je abe ngo karando la abana la business la sai amuruda la business ka kamolu karandi aka safero ke aka business ke abe wole nyama je fo sanjilu abe je fo sanjilu ka karandi roke anen ka business o abe wala laje fo kombiti tilifula dine kona kire independent to kabo tuba ko dum ire independent ta kabo tuba bo dum jumala ke da kanti foloti kanti yo wala mu president jumala ke da kanti foloti wala mu Sékou Touré wala mu Sékou Touré nene bakaro atili sayi sanji wuli kilin keme kono lo taworo wula anin nani e jine Samson wala mu kalwa lo e ka ke Samson Sékou Touré la maralo wato ne Samson mo wala mu ka bango balangama ke ton wala mu manega ka tondiro ye ton ini bangude sawa nyo sawara nyoya kela ini bangote ibulodi la nyola ida mawle fle la banko kan ida mawle be fambalu yo tondiro la jine kan wagara samu mena nene ba atili sayi wuli kilin keme konondo sanji wuli kilin keme konondo taworo wula anin nani nene ba wala mu wakaro konondo ibije wo kuona da business jama boyndi dina dimul kono mel yalla ko business ballo business lallo moyti fo de Suleiman fana na business o boyta wo Samson diro le kono wala mu ton diro le kono wo sam kono anata bo Côte d'Ivoire
kanasi Konakiri ala sabati Konakiri a dalilo mu munati pour ñin kamala ani mansa kunda si ñomoy ye français kamu tuje ye ko safero ta ka dum di jinera mansa kunda tama abe sabati Konakiri sanji tan anin saba ka mansa kunda ñinin doron pour safero ñinta amano sanji tan anin saba pour ka mansa je no doron ko nga français tuje Allah dina dimu tamata anata anin safero nga bara wala sanji tan anin saba abe Konakiri amanke fata fi men mende da ne wulu dalla banko kan ali kankilim fonyo ali be wulu nyokilim al tela la baro akoy tam manun ko wolu mutu nin tubabu dole na men ni safere do mu même manke français safere oti kadu wolun se budure malla fe français la de ay kundu français la fere wolu mo safero be tala bare je na jine jana je karlo mo e dugara la bulaje sanni tan anin saba abe mansa kunna nyini na do pro ye ko safero ta korta ama tan hani bi biri manson agboda Konakiri sanni wuli kilin keme kono do taworo wula ani woro wula taworo wula ni woro 1977 Kamuru kata jine Kankam birasida Kankam abe sabatiri nje ay bugu jama safi kafa jama safi wala bukol alo siyo kono je ay bugu tan anin fula safi kafa tan anin safi fula ay safi ngo karam ngo kam ngo alphabet wala ngo safi sungla abo kono mandinga dictionary awo safi gi ay dictionary safi Kankan ne anin science ayo fana safi Kankan wakola na tabo Kankan kasawu kata Bamako ala Bamako ta dalilo mu muneti nin kamala ko asimolu karandi woto fana ani ade famo fana si karan mandinna tariko dol biya sol karan anin ka alifaliti ka kodol karan mem manke woluti sa en fode Suleiman la tamo keta karan yolati anin karam anin safiro awole balu ay nafulu nyinu ada bondije ba wona mu hammo ba sonno mo ay menje arabol men safi ala to makka dole bay wala fode Suleiman ala fudo Bamako fana ay mojama karandi je ay medicine fana karandi wala ka medicine karam fen iri jor malam meliaram ko si adama de jarano awolu karam anata safi buko fana wokola anata londo nyini yiri mensi ada yiri keme sabati ka be londo nyini ka be safi ni yiri kari kamune jara ni kamune jara ka londo nyini molbu men siara yiri keme sabati folum killing karifo tili lulu sanji wuli killing keme kono do tawor wula ani wor wula wo sango nyin kono malila lonna bado e ka fa ko Seydou Muhammad Yusuf wona talibol wulta ay fode Suleiman kibaro moy kana ka konto biringa awuli da fode Suleiman ma ay kuma dandangol mil ako fata fimu manke ko mankati dunia kono fata fimu e londo soto fata fimu hakilo diata ko mi molo hakilo diata nyam fata fimu yala do ko no ako bari ku killing wala atina ni fata fimu keta nation be kom akoy wala mu safari dayat akoy ko mo koyo ye safari sumle soto no e faye wala e sambano nyaatu bawo moti dai ila kan koma dunia be yalla nali yake wala mo nali make wala bari e gani maninga kan men fote ila dunia balote ni nyala nyin koma fode Sidi Aliou Diané ya fo jam adama dimu ya famula fengo fen karana même man ka la karamti doro aka bada ko doro na soto ngal da ala taala mfa nyole kenol mel tumbu
ngolle kuntum kandi wala karam mu jola fondeli famal be luwaso fole manki amanke gambia ronde dunia ko wala manke ba mo fi ndu dawda keno me ibe mbañol le asem ye dawulu wo keno la ko ita fana nyande di wulu la wo keno la ko ye keno be tala di wulu tem ka be kuntum ka karam mu jola do ku mansado bara mansado di wulu be jurma anata ke munedi kan le ka karam do niti kan to how to speak English and how to write it odoro masters degree ya be kafu nyoma ila al moro be farim certificate la hanife muna fanyade hanife na karam mu jo kada arabu kam karam Egypt Morocco Tunisia Saudi Arabia mun fe hanife tous hanife quand on translation wala nan africa no ka karam ngoy londo tijire karam la be je africa karam bi jere de londo ti translation ka wani kidabo karandro kala albani ko an kare amuta kare bu wodro ngamune ke no ko tay abe barafa ila kam mo ya fo yajel ke famu dudundi la kawala ite ka kamme fo ke dudunda foy mar karandi wala ke dudundi manni ka kawala ko manni ka ngoten fenti arabu ka ngono fenti ke dudundi manni ka kawala ko ndem fenti angale mu fenti ngata me nyaabe nyola sila kana ani no explanation mbe nyaabe nyola me arabu karamba ibe system o men kono me tubabu karambe bo system o ko foy man bala fay yedi un karandi ni wuri tan saboli ye boni kala karambu mu jogo kata kuranta ga bla jogo biri sanni kili fo sanni mu wani lulu ay wole balu video nga video mbalo fata ngambulo lam kumule to lafta kumbola fo ninken dinguli mel bora be finni bora tiyo be finni wala be yaay kam combo area bela sida suwo sita sum yeta loje ko be safe bondon wol bañolu be man sa kundale al do ko nyini fo ninkewle do ko wallahi anyo hajin tayya bir alay dunya da dake kela ngoy ba mañol de musolu alte bala falal dinguli yedi um karami barate dimula fake panelum dro ka santina ngula ku ke nyumba ko la ka yaay kombo sita sum be ko ka be safe bondole e ba wodi la mete nafa ay ma sita sum nafa amela wula nafa ben tilobe ya be yaay fata fi ka be alala do ko be alala do ko wa nim fa ni mo ni alala do ko ni mo fata fi ma karam le ni londo le ni dintel ye système men na karan système men yadina wala ndelu hammo fa wala fata funke ko man koti wala fata kinge fuaroti wala fata mi si o doyandi wala fata kinge tem bet dinke kanam biru so man dama haji zoro ko ye safo le sare jana kata wala wu kasita sun balo bese tubabu karan ni wulu wol be yaaya dula be wol be yaaya do gu maso not what you know is who you know ngole jibe théâtre la yore ko tubabu karam not what you know is who you know ni dama molon dron hani karanta fo university tous e debe silo non ba fa do bal made ayole fo le Suleiman akaya ko fata fiŋol lo wo wirkinte ya ala ya di tele itele ya boni mbe ku kilim fole birim mati luta kinwol Malcolm X wol Muhammadu Ali ñol ye firide mo menkele ni aje ima keno safero le tebu yaje yela kullo kafu nyoma yake menna sinsin kono na sula dala sinsin wala na la sinsin woni kay la kullo ka bon duman
fo professeur lumbang wo Kenya no ala fa ko ate barala de ala ko mo be diala de afrika no bakira mo bati de ibati ganila santo de bari na man swahili kamole kele ko wole nyanta kala Kenya ala do ko zero bawo abe do ko menge kan na pare ta ka ke tuba bolla fonko le ko basket le ko ni tuba wol sula dalay ka ala basket e ka bonne ko te e ka bon aka bon du man wo adara ta da alkiyama sai mo de solla memba ni kala ko te ala ko enda made akani to nyaala may angale ko moy de ala garama beti anda de bari zero ni swahili le mallo Kenya ala diamo be zero ala kana ko do tinya ko na ba ya indi aka même promote culture ani mfanyo tamata nyame nothing wotem bondila mfanyo tamata nyame nyanta fola nyele nyanta silo mentala yo tandi bari swahili bal bulu sañ bangu tanni woro wula ibe swahili da mo million keme tandu wala ka swahili iko ro sabati non non ati tala abo kelo kele le fay fa ate bol ate bolal ate bolal akay ko alayo di te fode Suleiman wo kema ni wole fa Seydou Muhammad Yusuf wo wole fo malila lonna balo mo wato ibije wo sankilin kono jumalun kilin karotili say malilo nalu e fode Suleiman bunde olam ka invite biriya invite anala talibo tata lonnalu sit ka anyinin ka ronin jabiro ka nyinin ka jabi ka nyinin ka fo londo nyin amotale bam nyenyi saferol melke ala londo ya si pour ka mol karanda la mole somali ya samba o invitation la tata na talbo ni dam ya nyinin ka dina la wala mo religion dino fanna ni ya nyinin ka so jabi ya nyinin ka lonko la wala mo science to garande on to mi al garanda fo 12 grade 12 ni men nyini ga landam fa ko ja ni men nyini ga manni ga kawno munom science atodum manni ga kawto man to sotan fole Suleiman ya baraka wala mo lonkoti ni amo ko garande on do lonko do abe science lem ite lesa do kundino adiyate nyame kadu kara moya be sabila to dila idu yete karanda le man to dila ila kamo to malo ite ta do kundino ya nyini ka bede lina wala mu philosophie science man ngol nyini kala ni amo menna ya to foedo man ka wada kan kole kara na man ko kara ngata don ya nyini ka dama lonka wala mathematique ya nyini ka wala ayol fanal be jam moral wala moral mathematique moral ya nyini ka wala bel ya nyini ka dandalila wala medicine ya nyini ka wala awol fanal be jam wol nyanda kala nyande wolum gol fana yebulo ku chiga ibul tanim fulo kadi fode Suleiman kaje ko lonna more ngolo me nyim fanal belo ay dino lo ay philosophy lo ay religion fonko lo atondi medicine ayolong ay mulong ko dege ani science awol belo asabati da bamba koje fo sanyi tan anilu sanyi lulu astaghfirullah sanyi lulu kamol karandi ani ade fango e manding tarikol fanan karam pour nyin kamala ke sabe abe mol karandi kam ade fango be karanna abe sabe rokel disole ka do ko kante binda fo Suleiman be kante kundale ni Lekante kundale bi de sasa men manyana sasa men yaki alikiyama me yasiyo e bang fode Suleiman wo sasa ya ma ba makole folo ala sasa ni wo ya ma ba makole folo wala wo sanyi lulo ko ba makoje
abe Bamako abota Bamako sanji wuli kilin keme konondo tansay anin fula 1982 abota Bamako amuruga mun to Côte d'Ivoire ay sanji kilin kije anin kari dandan yo kari fo til tan anin nani sanji wuli kilin keme konondo tansay anin nani abota je ko tangi kana muru Konakri kabo Côte d'Ivoire kana muru Konakri anadani kulintila la wasilo ajida Konakri birajida Konakri anada muru Alasati fode Sulemani fam damma ay kafa men safi abulol ala nkola kafa keme kafa tansay anilu awole safi abulol kafa keme kafa tansay anilu awole safi alo safi okola ay Afrika la tariko safi fata finna mansa bunda tan anin saba ayo safeji obotaje banko dunia banko kulo lota nyadi dunia banko kulo ala ya faratilo bala nyadi le ka banko kulo lo faketa adama dum baluta je nyadi le da fe on ka balu nyew ko ba ko no nyadi le aya bes kafa safe ka bam e nyin kara wande kamala moy nyin kara nyi manne kamala atele ya loytide bari woda mu tatale fam na moy karamfa mori kamara ako biteng karam na nyamita Bamako arab karam ni mulma e karam go karam mo le kumani muna nani kata kumani wala ya su be fa kan inyal ya kara ifa kan ya su be fa kan ya lo fa kan ba ko mo do bi il ka fasar na ka wala ka lo woto ayo safi banko lo tanyadi dunia banko kulo lo tanyadi de awo kafal be safa yima adama dum baluta kabalu dunia kono nyadi de adama dum data nyadi de wolu be comme ka dunia dro ay dunia lo nya ayo safi ayo fanamba ay bugu kitabu jama fanan safi dino la karola ay hadiso men safi wuli ay hadisa wuli nan safi afamu bulol hadiso kilala hadiso kasi kasafi abulola wuli nan Allah akbar nga maninga dinnin dole moy maninga dinnew ko fode Suleiman manke alata manke annabiti ngay ko mo nyande da faral ko mo nyande da faral fode Suleiman manke alati de amanke annabiti de bayite wolo safero le karam fo bi ite banan kamol karam fode Suleiman la bunya na la horomo wonanda sunde la de ko karam nan bari birin say atele polo yal das commencer ka fay fode Suleiman andu moy dunia balu benyi ka diyal e bugana woja e bugana kuma fo ma fo amanke alata manke annabiti wonande mari da farala fali barakata de momo ni fama mu baraka mo balet bari momo ni sison ko mo le baraka de fama hasiriya kana dula de bi tay kabo nabiyo modula dunia du banku kuloka fode Suleiman nyoma wulu tubabu kunda arabu kunda fata fin kunda ngalda man satalla nen waliyata fanna ama waliya mola de ama waliya tubabu kanna ama waliya arabu saferla a waliyata famale nyene ga momondi tonol safe ya Afrika jam ya safe wandi kamal e bu ko safe nyaawo nyaake da tonol leti ban ya kitabo safe nyaake da kitabo bungul leti wandi ya safe wala alayo modi mandinda me wuluta kamolu karani a famala safero kasim fo yandi mo mama ko enoje menga dunia kan be safe wonyo mawulu dunia du koloka safero saferi na be keri molle a beti andi fafuta fode Suleiman kilini lo dal safero la beti andi alayo dia fali barakata nyoti de mo fo ma so wole men dunia yala safero tay sontam men yala kurane fasaro nyika
mandinga kawla ka samba Saudi Arabia kadi arabolu la kasika kacha kala safari kulo nyinta ka dundi masim kono e ka arabu alqur'ano safe dame mandinga alqur'ano ka safe wala fo Suleiman fana fi mu jam membo da mandinga mandi jam kana authority le londi committee ala alqur'ano tafsiro e karamu nyinna alqur'ano même fo mandinga kawal ala safe ka arabolu sinni ka mandingolu sinni ala fasaro kabula noma sanji saba ka nyanyini fo mistake ko maso de kabo arabu kam sanji saba ka kisi saferi kuloto folti mansoro je ka kisi fasari nyato folti mansoro je arabolu ya tam saudiya ye fode Suleiman nak safero nyin tampole to ala qur'ane fasarli ya tampole to ko ka janni al qur'ane wuli fula yole safe ka fani nan kontena ko ka dan mandinya ko aleta la kawol kara ngonna malo melga fogo ne qur'ano kara mandinga kawla wo baraji te wala yobo ni mundo kanu saudi ale ni mon itele ka prindi ka di mon malal ka bonni mundo yalo min ko alla al karam mo nyori ka kumfe kumol def al bukala e ka kumfe kumol def kumo men ka boy da ko na buga mo arabol fa ta fa ba wole committee on londi Saudi Arabia yela wato jandi foka committee londi sanji saba ibe fewmen kisi ye na tambu ko ya da wuli fula ka kina man adere galo mo nyaado ko wo karawde da aliyo bonni minto fata fi mal la fanna fata fi hammo fata fi mal la fata fi kula kote maninga dinni galo fode wala munyi fode Suleiman mo kenne jawya wonin ka nagari to nya kan wo men ka mo fondi nadala meiro firita mo bati nyanin kason jawbalu lala wonin ka to ku ya wolu tuje sakonin ka fo benta fa karisa kidigu kanata boysi nani misa se fam majini ko mo kendo luye kotota mai wali te duniya to memba gosi mo kisino memman saloke kanaji ki mola men salita mai kasiri ayo refle mo bati nyanin kason jawbalu lala wonin ka to ku ya wolu tuje sakonin ka fo benta mo batinya kasonja ubalu lala woni kato ku ya wolu tuje sabonin kafo ben fakarisa kidiku kanata boy zinan nimisa ise fam maji ni ko mo kendol ye kotona for Suleiman dem woni ndel yade mote nyaadu nala ngi tuje wote kelal Allah da mo fe yalla mo mo ndal ya fe ya wala mo for Suleiman kante mbolo to de me ala balu wodi fata final ala na fulo ga be di ala te man fen soto je ako dam ko ale foroya ba fo de yole na meta fondi siro man sosi baraka kije sinjang ku men na burai foroya lu fano la wallahi ngalta sambili mario la momondi buke fanga la kama safe jong be yawle lo be jong do imu jong let ba fo de yole na meta fondi siro man sosi baraka kije sinjang ku men na burai foroya lu fano la Maj. Modo lu saje ko ni baro mu filiti waran dina tinyamu yemen safena arabo. Awla. Nyinta dina kuti. Ni mu foro ya kamolet. Men lafta foro ya la woli na. Bari fode Suleiman fo la lafo wala muka hadisa wuli woro safi. Bari wuli nano akanyanta wole to saya na da soto ama wuli woro safeno hadiso do momenga hadisa wuli woro ka be safe mandinga kala wotelo nandindi de moro we hadisa jamale karande hadisa wuli woro ila fole safena ite wuli jole dum kara wala ne kay lonkoti fode Suleiman kanti aboli kono ay mandinga dictionary safi mais kuma kan wuli saba kemelu awole bulako biite ngasiata hotele banati damma men safi kuma kan wuli saba kemelu mandinga kalimo doro dictionary awole safi dictionary wala mu fasar lamt mandinga kan ka science safi wala mu lonkoti abunda tan anin fula science bunda tan nim fulo mandinga dinne bi nayo bunda tan nim fulo karam ay science lo ne ore
ayali garandi science la man science lo science bi dal lon kam fata finna abe lon kam to man ni jam bunda tan anim fula Fodé Souleymane yo science medicine wolom basiyat iriju keme saba wala safi men ka jaralo iriju keme saba awole safi ngo kambe wolom garamati awole fanan safi akitabo anada sugu jama fanan safi abo sugol kono jima faso mono wala fa mun dira sugoti jima faso mono wo jima faso mono wala biya tan defa way bak o kitabo defa wayo sannabe mulu jam ala la de maro ako londi note nu dobola arabu wula janyara nin karam mulu tumbe lola yiri wasi ken na dina la kadum de fata fi mulu notal kum fiya wala londi londin taya wala nondi ka duniya molu jutundinna kadu tubabo dum nata iko ina tan to ledde ma bari wolter son nan karandila lonko la wolom science adina dino kenya nim ko nin kanna kamulu safe tulum beto anin sobeya ngabatu kenya li be safe wala sinna bo detem feya alinga niyola londin nyinin kan anin na kamulu safe kan ngam miri bo landalu melte ma ko la fen itadi la sanyi kema fula albe Angleterre noma yemune kale tous sanyi kema fula albe France noma yemune kale tous sanyi wuli kilin kema nan albe arabolu noma yemune kale tous be Fodé Souleymane yo ngam miri bo landalu mel ben nene kan sanyi wuli kilin kema kono iben nene fata fi be sirim tafak duwa al duwa de alinga duwa abo su gol kono ko nim bate mankaran jombe karanna abo su gol kono nafulo manku du jawo asugo ayo fanan safe ako ser foroya bina akombo bada si Ghana ako foforo yale nadro ser foforo yale nadro anda kombo be boda Ghana ayof ani jinela tariko ayo fana safi wolo ma wo safi ay bunda keme safi wo ako ni sa ya kute dina kute ayo fana kitabo safi ay kitabo do fana safi koto la ko molu kili ngo karama kamma ngamba alsibo dunia kalam ma ja ayolef ayolef ago Fodé Souleymane awa o sugole kono ko muni atina nin tenna kamolu savela anin na kamolu kinte karanna jusole te fota finna anun jusole ka koliki fota finula kam karambalia fota finula ako jusunde fota finna jusole dun ka koliki kande yo def ay mbaro bek kande na dafa sanni wuli kilin keme kononto tansay ani woro wula nene ba tili muwa anin saba jine konakiri ku gam fuga bara sanni keme woro wula taworo anin fula wasamale kande band londi note nudobola arabudu la janyara ninkarambung dumbelola iriwasi ke nadinala nuvada fimu dumbarano kumfinyale kamano karambalia kanano kanyasi dunia bala menzinna bo nyaba nyindo anyebola salayale do kanyona dum kese yalu do kabara ke durukotola adinganila londi nyinin kan aninna kamolu sabe kan ngamiri bo landalu me nalu nanena imai ayole Fodé Souleymane nyina mujima fa somono woto nyina mu Fodé Souleymane kanti amara kante dimma me yala balu be nyika kadi fata fitna odo duniya be son tar ko ma sidi dala nyatu ke du ko odo biringati nat kum fi ya ban
saatu dalbu ala muta baliya anala muto wotu datel bul bari wala be kala ngole be karanna mandi njang ngole be lonna mandi njang odo kalu tendu kalu jay ngamira ne manyina wato bantal fereng wallahi ngasi walla ko to baki ndolle ta mu nyoti ndolle sidiya mu no nyoy ngamme nyine wal bulu idi nge fololo mbang wotu tubaw karama bawo nga jigi wala fata fiula pension ma dimule bugar fati wala fon nabe ka jala ko nyako basiru fata fiula pension ma dimule ngo wallahi tulo buka koto lolu aka kuma kutale moy ali nga dimul juruma de bawo nga karanne do kuten bawo nga karanne muga fen keno imagine na duwa ala mangan dimul tine do ni oje mula do akori tale ko kon don mu tayileti non do ite manyana duwa la yedi mula tine do imay to du ja e ka do ko le ye pension ni pension ko la man sa kunda ye do fujan ni be kila alkiyam imay do lo karam be ndel mo so do no ya ibe ke bala do say be duwala mun na e dimule firi wala duyi ko bawo pension kuti londo le kanyili be do kun bal londi tan to ninka futa nyoma nga safero kenna kamala biri londo la yiri wawo ni fahamo sitadol ngalta man satalla yi wandi kam kala nyawnya de fahamo fole te ke ninka futa nyoma nga safero kenna kamala biri londo la yiri wawo ni fahamo sitadol kadu londo so do mandiya sago wandi kanto andum mona la kamana la ado wonne ne buka fani imaji arab bare ramon fole mangi arab bare won na dal fana manni ko so la tura buton mais ali non mankuni ni defana français garam iman karawato sidi foy buka daji yokunun no ye turabu don laka wo fana yole muta ko dunia pariram be bawo mu wandi adole ni ndol ye ni nam bambanta lay no nata ya dandi kelamo wol fana ko wala musunnodi wodum mo wandi adole ya londo so do mandiya sako wandi kamoto anu mona la kamona la ado wel defata no la imaji alla dengi lolu haram alla mañota al haram alla few be haram alla fani ko yolu haram alla ka few fe alla ado do haram ye ni na wandi ado le ko sunnoti wuliya wa garat ni mun ni arab garat ni mun ngal da man sa dalala al be silo men ka wota al silo fani mammo jamani ni bulude idi mun be bula arab karawni to mo kilim doron ta dro asama birika ma yo bula to dro ya fo tan ko kan yena jibe sai sama yene bela sama jibe ya je lim men soron day nam fo Ismaila Jad ako wato menna ay business o bula abota fama noma otumo adindi mabe bula ra fama ko tole noma ikata fo serelion kata business o laji ay ngo kafaje wala ngo kafa ayoje wala to ako enyo mun ne ko mandinga safero do biri sayda na lajine do kaye dahale hammo muna mo kewo din kewo hammo so atata karamo muta fode Suleiman fa na ko dara ko aka bo karamo la alifa do bije weyo ngo kafale tarabu we kafa ni nyap ya bulu ka kafa fay banko do ka sim turu taraka aka hammete e fulangulo hanan tubabu karamo la dolu be arabu karamo ite ko gata man nga kamale kar ñoo hammen tawta ken agwa ñu mo kitabo ni la mam faside aya karam doro biram menta fode Suleiman e même be sa fi ason tabela akida medical doctorate aya fan sum pharmacie soto wonata wati de ay ko do nyini wala la faya fan sum ko da sa ay line household e loji ay musu nane fudu ay din tan ani lulu so ay modo saba sang ama arabu karangi ama tubabu karangi bi dem bu ñaw nga bolé lo kala ko da akabe so do munina doctoria fode Suleiman e kitabo comme ngani yiri sumul mel fa yiri gun keme saba ne ñing kete yakete ñine abe ñine jara ayole ka jara lo ke molu kana ka jara lo bi dem bu ñaw bolé lo kala ko da bi dem bu ñaw bolé kala o ke ba ki wona muluta na gaay hakko tu ñede ya rafa ngi bo dindi yalla wato mena ni e lammo intela tan bi be ñing kayro men ko do ta sodo e fana fi mu jede wala oda sina be nyaade le mo kilin tiga doro ni non betu je doleta fongo karam tuba kam karam doleta arabu mo kilin doro
wallahi arabu karandimul anin tubabu karandimul nale mu kotinelo mota al sabala je adele safero no ale wandi kanolu no ale ku jama long ale simen safero no baral ta safero la wandi kanol ale sa safero no muneto wala mu nyin safero annu momondi nkal dama sadalla Suleiman Jayde nyini nga wala mudir kamara nyini ka idun dam ko to mafo idun daje sanaro kamade idun daje ko fodiya ko yang nganyine long ila lebulo kunu ibe damen bi anila fahamo ifon kalo ne ko tonya dunia yende dande ikum ka yehe ika dunia je nyako to abe lari fere o fere ka je nyako isi kulon mo mamen karan kitabo billahi wallahi ta'ala asila balu fali ise ta nyalo bari ni yayo be ani nyimfongo karam baliya to ani faham baliya ko do ngalte nu ngal jay ngamira wato bandale ko di bi nyina wato ke nyalal kalten du kali jay ka kante gunda be kondo kante gunda be dawda biwo ka be sewori fode Suleiman kante mandin nyon tam fode Suleiman kante mandin library fode Suleiman kante mandin kitabo ni kala mbole kacha kambi woto o boda faye siol mel do fokolu tentu ke jay ka bu kande wala la baraka al sabo nye fode Suleiman ala baraka mbe ya fode Suleiman ala baraka longoti mbe ala danila nkana fa nyama lo ala kamdoka kata banko sum walita dunia do bi ndor nyako men dambira fode Suleiman ama so woto ngalu jay wato banda ka vale ko jo ani mario la hino balma fo kendel sama mbe lamin dam faso do jar sama dimaso talan ko don do Allah to abdu tan mo laje nawe kacala jam inshallah mo mondi lafda sembay ni nam ni lamin dam fala kacalo sama talan ko non oto joni mario la hino balma fo sam abudu yu abige yamana de na kamye ngeli na do wala dagaru ile wala